Tältä illalta päätämme näihin elokuvatunnelmiin. Huomenna aloitamme Hangon tennisviikkojen miesten kaksinpeli loppuottelulla kello 17 alkaen täällä kakkosverkossa. Hyvää yötä. Sentimental fool about in your debt, something I can't forget. I remember you. I remember the first time we spoke. The sound of your voice like a lover's tongue got in my ear when I'd just begun to wonder if springtime was through. I remember you. How do we change so easily? You always be a part. One I hardly knew from asleep.